كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Даханчу деношкахь цхьана Ӏуьйренга бевли нах, цхьа ирча хабарца, кхаъаца. Вай махкахь нийсса цхьана дийнахь 130 Къуръан Ӏамош йолу меттиг, хьуьжар дӀакъевлина олуш. Цу хабаро дуккха нах гӀайгӀане беш, сингаттаме беш, мелхо белхар тӀе а боккхуш. Ас дерригенна юкъахь цхьа кхин нах а цу дерригенца бала боцуш, хилли ца хууш, я хилли хиъча а цуьнах даг чохь меттахдала хӀума а доцуш, цхьа кхин нах а болуш, иштта хьалахӀоьттий. Ткъа иза ма юханехьа дӀанисдели, хьайилли, и Къуръан Ӏамо меттигаш, и хьуьжарш а дӀакъовлар, юха схьаеллар цхьа дуьненан агӀор я политик агӀор, цунах йолу агӀонаш уьш йийца а ца дохку вай. И хила а хили, чекх а дели, вуьшта аьлча, рузбан де тӀекхачале, хила а хили, и дӀа а дели иза. Делахь а хилларг иштта цхьа хилли меттахӀоьттий, Далла хастам бу, Далла хастам бу, массо а хӀуманна тӀехь а бан безаш бу, амма оцу хиллачух пайда эца безаш а бу-кх. Цу хиллачуьнга хьажа везаш а ву-кх. Кху юкъахь Делера суна я тхуна, я тхан махкан, я къоман хӀун ишар ю теша оцу хиллачу юкъахь? Цу балхехь хӀун боху теша АллахӀа? АллахӀа вайна гойтуш долу белхаш царна вайга цхьаъ бохуш хуьлу. Вуьшта аьлча, адамо леладо цу тайпа дерг, я адаман юкъахь а хуьлу цу тайпа долу къамел эр ду-кх вай. Амма къамел маттаца долу къамел ца хуьлу иза, шен лелош долу белхаш царна, шен лелош йолу юкъаметтиг царна, цу тӀехьа цхьа къамел, цхьа кхетам, цхьа Ӏалашо хуьлу хӀора адамо деш долчу цхьана хӀуманна тӀехьа. Цо маттехула схьа ца боху хьоьга, я хийламо ца олу хьоьга, ша хӀара лууш ву, хӀара ю шен Ӏалашо олий. Амма цу тӀехьа цуьнан цхьа Ӏалашо хуьлу цо деш долчу хӀуманна тӀехьа. Иштта АллахӀа ю вайга ишарш, вайна юкъахь ша хуьлуьйтуш долчу белхашкахь, вайна юкъахь ша лелош долчу хӀуманашкахь АллахӀера ишарш хуьлу вайна. Вай цунах кхетий я пайда оьций, вай цунах самадовлий я вай цунах нислой, кхетам чу догӀий бохург и кхин гӀуллакх ду. И хуьлучеран хуьлу, ца хуьлучарна и дерриге башхалла ца хуьлу, амма цу балха юкъахь я АллахӀа хуьлуьйтуш долу белхаш юкъахь цу тӀехьа АллахӀа цхьаъ бохуш хуьлу вайга. Цхьана хӀуманна само йойтуш, цхьана хӀуманна еш ишар хуьлу АллахӀа вайга. Цундела цу хӀуманах, оцу дузуш долчу муьлххачу хӀуманах кхета дезаш, оцу дузуш долчу муьлхха хӀуманах ца кхетахь а, кхета хьовса дезаш, тидаме эца дезаш, бала кхача дезаш ду вай. Хиллара, дӀаделира аьлла тӀехдолуш дац и хӀума. И тӀаьхьадогӀуш кхин доккханиг-м дац теша аьлла ладогӀа дезаш ду цуьнга. ТӀаккха делахь и тӀаьхьа тӀе ца даийта, хӀинца кхидӀа дан дезарг хӀун ду теша аьлла, терго ю цуьнан ян езаш. ХӀара хилларг а ишттанехь хилла а ма дац, хӀун бахьана дара техьа соьгахь, я суна гонахьа, я сан къомехь, махкахь хӀара хилла хӀун бахьана дара техьа?» аьлла хаттар тӀекхиа, цунна тӀекхиа хьажа, иза талла, иштта цунна го бу баккха безаш. Хиллера, дӀаделира, ма хьашт доцург хили-кх. Ма дош дацара-кх иза хиллехь а, дӀа ца даьллехь а. Юха дӀадаьллехь а, ма дика ду-кх иза, Далла хастам бу-кх. Далла хастам бу массо хьолехь а. Амма и хьан хастам бан хьуна юханехьа и меттахӀоттош дерг, и даиман хир техьа? Цуьнан ойла еш хила везаш, цуьнах кхета везаш, цуьнах ца кхетахь а, верриге кхета аьлла а дац, амма кхета хьажало-кх муьлхха а. Кхета хьажа везаш, соьга хӀун боху теша Дала? Соьга еш хӀун ишар ю теша кху гӀуллакх юкъахь? ХӀара АллахӀа тӀетесна долчу хьолах я тӀеӀоттадалийтина долчу хӀуманах соьга хӀун де боху теша? Соьх хоттаделла, соьх доьзна хӀун ду теша кху юкъахь? Цуьнан ойла еш хила везаш ву. Ткъа хьал ирча муха хир дацара нийсса цхьана дийнахь, динна махкахь, мохк а вайна ма хаьа мел бу. Аццул жимачу махкахь, аццул жимачу къоман юкъахь цхьана дийнахь цхьа а, шиъ а яц, я 13 а яц, я 30 а яц, 130 хьуьжар цхьана дийнахь дӀакъевлина бохург, иза дукха боккха бохам, дукха боккха эшам. Эшам белара иза дуьненан гӀуллакхехь эшам, динан гӀуллакхехь эшам. Белара иза кхерам, цхьа Ӏедалера кхерам, кхерам, Делера кхерам. И дерриге терго муха ца йо тӀаккха, цу дерригенах кхета, тӀехьажа, тӀекхиа, шега бохуш дерг хӀун ду саготта муха хир вац бусулба тӀаккха? 130 хьуьжар, Къуръан Ӏамош йолу меттиг, стенна новкъа гӀуртур яра? ХӀунда хир дара? Муха хир бара аццул шийла кхаъ бусулба нехан махкахь, бусулба нахана, бусулба махкахь? Муха хир бара цу кепара кхаъ? Хир бара. Цу тӀе и хила хьакъ долуш къам я адам, я къоман хьал хилча, тӀаккха хир бара. Хила йиш йолуш дерг дара иза. И хила йиш юй АллахӀа вайна гайта а гойтуш. Кхин цхьа кхечу хӀуманна тидо йойтуш санна, адамо дуккха тидо ца еш долу, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь дийцина долу, ойла ехьа, 130 хьуьжар Къуръан Ӏамош йолу меттиг, вай и дӀакъовларх Къуръан сецна ма дац дуьнен чуьра. Я вай махкара, я ма ю кхин и меттигаш, масала. Кхин ца хуьлий далахь, интернет чухула хӀоранга шега, шен къам ма хьегало. Амма и дерриге доллушехьа, дуккха адаман, цхьа дуккха кхиболчу нахана цу дерригенца бала ца хиллехь, церан цунаха хӀума меттах ца даьллехьа, амма дуккха адаманна чӀогӀа дазделлера гӀуллакх. Дуккха адам шен деккъа дагца хоттаелла и меттиг хиларна дазделлера цхьаболчарна. Кхиболчарна и меттигаш гина а цигахь хилла а воццушехь, Делера кхуьнан тӀехьа берг муьлха кхерам бу техьа аьлла дазделлера. Амма юха тӀаккха Къуръан Ӏамо меттигаш йолуш ма яра. ХӀораннага шега къа хьега аьттонаш а интернет чухула тахана санна, адаме совца а лур боцуш, и аьттонаш а болуш ма бара. И доллушехь адамийн цецдалар, адамийн гӀовгӀане далар, адамийн Ӏададар, адамийн холчу хӀоттар, адамийн беана болу сингаттам. Иза декъа цхьана вай махкахь бен доццушехь, къуьлланга егге хьуьжар йоццушехь, Къуръан Ӏамо меттиг кхин цхьанне аьтто хир боцуш, хуучун хууш, ца хуучун кхин аьтто хир боцуш, и дерриге дӀакъевлина доццушехь, и дӀакъовлалур доццушехь, тӀаккха адам оццула хьере хилла сингаттаме Ӏовжийнера аса гӀуллакхо. ТӀаккха ахь ойла ехьа, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцуш долчу кхечу хьоле. Хьузайфат дуьйцу, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьаб волу. Хьузайфат дуьйцу, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла, къематдийнан билгалонаш юьйцуш, къематдийнан билгалонаш юьйцуш уггаре дукха деха цу хьокъехь дийцинарг Хьузайфат вара, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьаб. Хьузайфата боху, ша хеттара пайхамаре, кхечу хьадисехь. Ша хеттара пайхамаре, наха дика дерг хоьттучу хенахь, ша вон долчух хеттара. Цу вон дерг шегара даларна кхоьруш, цу вон долчух ларвалархьама, и вон дерг вон дуй шена довзийтархьама, цунах ларвалархьама, и шегара ца далийтархьама, цу чу ца вожархьама. Иштта дуьйцу тӀаккха Хьузайфат, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «يدرس الإسلام كما يدرس وشي الثوب». Ислам дин тишлур ду шуна, бедар тиш ма-яллара. Лелийча бедар тиш ма-яллара, тишлур ду шуна ислам дин. Хьажалахь, вай хьолах тера хетий хьайна? КхидӀа хӀун боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Тишлур ду ислам дин, бедар тиш ма-яллара. «حتى لا يدرى», нахана ца хаъал, нахана ца хуучий даллал. «لا صيام ولا صلاة ولا نسك ولا صدقة». Марха хӀун ду, ламаз хӀун ду, хьаж дар, хьаж белхаш, сагӀа даккхар хӀун ду, нахана и дерриге ца довззал. Ламаз хӀун ламаз? Муха ламаз? Марха, хьаж белхаш, суна ца хьаж дан. СагӀа муха суннатехь, пайхамар муха даьккхина, стаг велча, стаг верзош, сагӀа даккхар стагана тӀера, я ша дийна волуш шена тӀера сагӀа даккхар муха хила деза? И дерриге хӀун ду ца хаъал адаман. И хӀун ду ца хаъал хьоле дер ду адамийн хьал. Кхочуш хиллий иза? Кхочуш-м ца хилла. Амма улле ца хета хьуна хьал, вайгахь долуш долчу хьолан тахана. Ламаз хӀун ду, марха хӀун ду, хьаж белхаш хӀун ду, сагӀа хӀун ду ца хаъал ислам дин тишлур ду бохуш дерг, кхочуш хиларе герга хила доьдуш санна ца хета хьуна хьал. Хеташ ца дуьйцу вай, билггал дерг дац иза. Нагахь дац бахахь, хьажахь хьо хьайна гонахьа, маса стаг вевза хьуна, пайхамар хьахийна долу кху диъ хӀуманах, кхидӀа долу ислам дин юкъара кӀоргенаш йийца ца юьйцу вай. Ас ислам динах уггар хьалхара а, коьрта а долу тавхьид а ца юьйцу вай. Цу ислам динехь уггар а кхераме а, хьо динах, Делах, эхартах, ялсаманенах воккхуш йолу, долу ширк а ца дуьйцу вай. Ца дуьйцу вай я пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннаташ хьуна довзар а, бидӀаташ а хьуна ца дуьйцу вай и дерриге а. Декъа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху хьадисехь хьахийна долчу диъ хӀумане хьовса вай. ДӀахьажахь хьо. Хьо хьой хьажахь. Со витий, я хьайна юххера вега витий, хьо хьой хьажахь, хӀора а ша-ша хьажахь. Хьажахь хьайна юххехь, хьайна бевзачарна юкъахь хьайн чуьра дуьйна дӀаволлой, мелхо а хьайна тӀера дуьйна дӀаволлой. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху хьадисехь дуьйцуш долу хӀара диъ хӀума, хӀара диъ хӀума хӀун ду деш а ойла ехьа, мел даккхий белхаш ду. Ислам дин пхиъ рукнах кхо рукн ю ягарйинарг. Кхо рукн ю оцу диъанна юкъахь ягарйинарг. Ламаз, марха, хьаж. Ткъа ламаз ду и малон дитинехь, и бусулба хуьлу ца хуьлу дуккха а чӀогӀа Ӏелам наха къийсина, къийсина ма важа шиъ а ду, уьш кхочуш дацахь бусулба хуьлу ца хуьлу аьлла. Царна юкъахь уггаре чӀогӀа къийсинарг ламаз, дуккха а Ӏелам наха, дукхах болчара бохуш дерг а, нийсох дерг а, малон ламаз дитинехь бусулба хуьлуш валахь а, амма дуккха а Ӏелам нах, баккхий имамаш, ца хуьлу бусулба малон ламаз дитинехь, керста хуьлу иза бохуш долу. И ламаз цхьаьна, и марха а цхьаьна, шарахь цкъа бен догӀуш доцуш болу мархи бутт цхьаьна, дахарехь цкъа бен дан дезаш доцуш долу, фарз дина тӀедиллина доцуш долу хьаж а цхьаьна, ислам дин рукнех, пхиъ рукнех, пхиъ бен яцара уьш, 100 рукнах дацара иза. Пхи рукн, ас пхиъ рукнаха кхо рукн ю пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху диъ хӀуманга юкъахь ягарйинарг. ДиъолгӀа сагӀа а баха. Оццул коьрта долу ислам дин рукнех кхо хӀума шена юкъахь долуш долу и диъ хӀума хьажахь хьо хьайна тӀера дӀаволлой, хьайна тӀера дӀаволлой, хьайн чуьра дуьйна кхидӀа ара, хьайна бевза безачарна юкъахь кхидӀа ара, хьажахь хьо мел девза аьлла хета хьуна уьш. Ламаз хӀун ду ца хаъал, марха хӀун ду ца хаъал, хьаж белхаш хӀун ду ца хаъал, сагӀа нийса, сагӀа даккхар хӀун ду ца хаъал, тӀедер ду адамийн хьал, бохура пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхочуш ма-дарра, хьадисехь дуьйцург хила дезаш кеппехь ма-дарра кхочуш ца хиллехь а, амма хьал цу герга дахана, чӀогӀа улле гӀоьртина гуш дац хьуна хьал. И иштта дуй хьуна хуур ду хьуна, юха а хьайна тӀера дӀаволлой, хьажахь хьо и белхаш хьайна мел девза. И белхаш а дац хьуна вай билгал ма-даккхара цхьа муьлхха белхаш ислам динера, мелхо а ислам дин пхиъ рукнех, 15 рукна яц уьш, 100 рукна яц, пхиъ рукнех кхо рукна йолуш, диъолгӀа дерг сагӀа а долуш долу и диъ болх, и биъ болх хьайна мел бевза хьажахь хьо. Марха хӀун ду хаьий хьуна? Хаьа, вайна массарна хаьа марха хӀун ду. Делахь хаахь, девзий хьуна мархи бутт тӀебеача, цхьанна а дега хаттар дан а ца дезаш, цхьа ма дас хьо шеконе вига а ца везаш, марха дастар, лацар, дохадар, мегаш дерг, доцург, цу мархана хьалхахь дерг, дерриге девзий хьуна? Мила ву и девзаш? Мила ву и девзаш? Хьо вуй и девзаш? Я хьуна гонахьа хьайна бевзачарна юкъахь маса вевза хьуна и дерриге девзаш алахь. Иштта ламаз, и ламаз дитинарг малонна и дитинехь а, малонна и дитинехь а, бусулба вуй, ваций къуьйсуш Ӏелам нах долуш долу, оццул коьрта долуш долу бух цу ислам динера, ла илаха иллаллахӀ дӀадаьллачул тӀаьхьа уггар коьрта долуш долу хӀума и ламаз. Ас ламазах дерг а, и дитар оццул кхераме доллушехь, мелхо цхьаболчу Ӏелам нах цхьа ламаз дитинарг, и ламаз дитар керст ву, керст хуьлу, малонна ламаз дитинарг аьллачу Ӏелам нахана юкъахь юха а къовсам, цхьа ламаз дитинарг а ву шуна керст бохуш. Цхьа ламаз, вижина висина, вижина висар, и шар чохь цкъа хуьлуш дерг ду висар. Амма хӀора дийнахь ахьа ламазан хьала ца гӀоттуш наб яр, и висар дац, и вижина Ӏар ду. Оцу кепара ламаз диташ верг а, иза керст ву, керст ву, дуккха а Ӏелам нах бохуш, масала, цу тайпа дерг. Оццул кхераме, оццул коьрта долу, къематдийнахь уггар хьалха лайне хоттур дерг ду бохуш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина долу. И ламаз хьан нийса хилахь, кхочуш хилахь, кхидӀа дерг тардолуьйтур ма ду цуьнан. И ламаз кхочуш ца хиллехь, нийса ца хиллехь, кхидӀа дерг чекхдолуьйтур ма дац цуьнан аьлла, пайхамар дийцина долу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оццул коьрта, оццул кхераме, оццул лакхара шен меттиг йолуш долу, мелхо а кху ислам динан бух, кху ислам динан бӀогӀам бу иза аьлла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина долу и ламазах дерг. Хаттахь хаттар де хьайга, девзий хьуна и ламаз, ламаз эцарна тӀера, и ламаз дерза даллалц суннатехь и дерриге а муха хила деза. Ламаз доха а хьадо, карара а хьадоккху. Ламаз муьлхачу меттехь дан мега, ламаз дан ца мегаш йолу хенаш, хьарам йолу хенаш а юй хаьий хьуна. Ламаз дар хьарам долуш меттигаш а юй хаьий хьуна. Ахь дӀагӀоттина ламаз дан пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, масала, дийцинера вайна хьадисехь а, шена, шел хьалха хилла болу пайхамаршна делла доцуш долу хӀумаш, белхаш деллера шена АллахӀа аьлла. Цу белхаш юкъахь дагардора пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хӀара латта дерриге а шена ламазан цӀандина шена аьлла. Вуьшта аьлча, хьалха дӀадахана долу умматашкахь и ламаз деш йолчу меттехь бен, масала, маьждиг, ишттачехь а бен ламаз дан мегаш дацара. Хьо арахь воьдуш, вогӀуш новкъахь ламаз хан хиллехь, хьан дӀахӀоьттина арахь ламаз дан йиш яцара, бух хӀума тесна а ца тосуш, хьан ламаз дан йиш яцара, и ламаз дечу метте чу а веана, цу чохь дан дезаш дара ламаз. И хьал тахана далахьара, хӀун хир дара теша вай хьолах? АллахӀ хастам бу вай девзаш, вайна и хьал ца дина, вай умматах къинхетам беш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къаьстина вай умматан, АллахӀа вай Мухьаммад пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деллачех дара иза, вай умматан иштта ца дина иза. Вай умматана ламазан хан хилча, хьо миччахь валахь, новкъахь, воьдуш, вогӀуш, базарахь, чохь, арахь, башха лаьцна, миччахь хьо хилча, дӀахӀоьттина ламаз дан мегаш ду аьлла пайхамар билгалдаьккхина доллушехь, хаьий хьуна, ахь дӀахӀоьттина ламаз дан хьарам долуш меттигаш юй. Хаьий хьуна ламаз дан хьарам долуш хенаш а юй. Девзий хьуна цунах дерг. Девзий хьуна ламазах дерриге а цунах шен хан хилар сахьт доцуш хьо висича, масала, ламаз хан хилли. Девзий хьуна цунах дерг. Ламаз хан чекхъялар. Девзий хьуна ламаз хан маца туьллуш ю. Девзий хьуна ламаз дохош долу дерриге белхаш а, ламаза карахь а, ламаза а эцча хьан кхочуш ца хуьлуш долу белхаш а хьан цхьаъ юкъара дисахь. Девзий хьуна, хьан ламаза кхочуш ца хуьлуш долу белхаш а и ламаз дечу хенахь ахь цхьаъ юкъара дитинехь, девзий хьуна, девзий хьуна цу ламазах мел дукха доцуш декъа дагардан, хӀора ша-ша доккхуш дийцарам вай хьеха а ца до, декъа уьш дагардан мел дукха ду уьш. Девзий хьуна иза. Девзий хьуна иштта, хьайн гонахьа маса вевза хьуна цу тайпа цу ламазах дерг девзаш верг, маса вевза хьуна? Жоп хӀоранна а шена дуьту вай. Ойла ехьа тӀаккха. Ца кхета хьо, тера ца хета хьуна, я билггал гуш дац хьуна, хьалла пайхамар кхуза дийцинчу тӀедагӀа, тӀедоьдуш, тӀедагӀа аьлча гена ду, тӀедоьдуш аьлча а генахь ду. ТӀекхача и хьалла, тӀекхача берте дахана лаьтташ дуй тахана бусулба нахехь долуш долу хьал. Гуш дац хьуна иза? Мел чӀогӀа уммат цу берте дахана, мел чӀогӀа уммата цу ислам динан гена даьлла, мел чӀогӀа герга ду умматан ца довза кхана, марха хӀун ду, мархи бутт аьлча и бохург хӀун ду, ламаз аьлча и бохург хӀун ду бохуш хьал тӀедала, хьалла мел уллехь ду, гуш дац хьуна кху дерригенаха. Иштта хьаж белхаш, хӀинца гуттар генара дерг ду. ХӀинца гуттар генара дерг ду хьаж белхаш. Хьаж хӀун ду ца хаьал, хьан девза хьаж белхаш? Хьаж цӀа вахча ахь лело дезарг, дуьххьара дуьйна аравалар ахь тӀаьхьарчош тӀедухуш долу дохар бист кхаччалц цхьаьна, олуш долу дешнаш а цхьаьна, олуш долу лаббайка а цхьаьна ца хаьа дагахь дукхах долчу умматан. Масала, ца девза адаманна хьаж белхаш, дукхах болчу умматан ца девза хьаж белхаш. Пайхамар ма дара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаж дийр ду ша аьлла. خذوا عني مناسككم. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, схьаэца соьгара, схьаэца соьгара шайн хьаж белхаш, Ӏамаде шегара бохуш, пайхамар дийцина доллушехь, Иштта ламаз хьокъехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина доллушехь: «صلوا كما رأيتموني أصلي», ас деш ма-гарра шайна дайша и ламаз бохуш дийцина доллушехь, девзий хьуна, дуй хьоьгахь хьал, хьан хьал дуй, и ламаз белхаш а девзаш, и хьаьж белхаш а девзаш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и кхочуш ма-дарра. Пайхамар хьоьга баьхна доллушехь, ша ма-дарра дехьа иза бохуш тӀедиллина хьайна доллушехь иза. Девзий хьуна, дуккха мо ала тарло я дагадата тарло, со тахана-кхана хьаьж цӀа ваха кечвелла а вац. Дика ду, и баханарш бевза хьуна шортта а. И баханарш бевза хьуна шортта а цу хьаьж цӀа. И баха а бахана цига чекхбевлла хьабаьхкинарш бевза хьуна. И воьдучу хенахь, цуьнан и хьаьж белхаш девзаш ваханий цига. Хьаьж белхаш довза а девзаш, и Ӏама а дина ваханарг маца вевза хьуна. Цхьа хьенех ву, цуьнан царна цхьа молла царна дӀавоьдуш ву со бохуш. Дац вайн юкъара хьал. Цига воьдуш волчунна а цхьаьна бала ца кхочуш. Цига воьдуш волчо а цхьаьна шена охьахиъна Ӏама ца деш. Цига воьдуш волчо а цхьаьна шена, цу хӀуманна цхьа хан билгалъяьккхина шена, и Ӏама ца деш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-дарра хьаьж дан лаьа суна хӀара, кхин ас дой ца хаьа, хӀара хала деш долу цхьаъ мукъана а. Пайхамар ма-дарра дан лаьа суна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, цуьнца бала кхочуш верг маса каро хьуна? ЧӀогӀа кӀезиг карор ву хьуна, нагахь карош хилахь, чӀогӀа кӀезиг карор ву хьуна. Иштта ду хьал. Ткъа сагӀа даларх дерг дийца ца оьшу. СагӀа даларх дерг вайн юкъахь лелаш долу хьал, вайн юкъахь лаьтташ долу хьал сагӀа далар ду вай, я, масала, сагӀа доккхуш. СагӀа доккхуш ду вай. Амма дуй и сагӀа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-даккхара, цо ма-дийццара, цо вайна билгал ма-дарра, цо ма-Ӏамадарра, цо ма-леладарра леладой вай сагӀа даккхар? Я вайна и довза а ца девза? Ур-атталла стаг велча, стаг велча уггаре ахь доккхуш долу сагӀа, ахь деш долу доӀа, цуьнан хьашто йолчу хенахь цхьаьна муха доккху вай сагӀа? Доккхий вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-даккхара? Ца доккху. Улле а ца доккху пайхамар ма-даккхара. Хьан ма-даккхара, хьан улле доккху хьуна? ГӀазкхаша ма-даккхара сагӀа доккху-кх вай. ГӀазкхаша ма-даккхара. Ца доккху аьлла хетий хьуна? Хьажал хьо делахь, вайн юкъахь лелаш долу шовзткъа де даьлча сагӀа даккхар, стаг велча шовзткъа де даьлча сагӀа даккхар, дуьххьара дуьйна чекхдаллалц Къуръан деша, цхьа а юкъара ца дуьсуш, дуьххьара дуьйна чекхдаллалц хьадис деша. Массо а Ӏелам стага ша мел долу жайна деша кху умматера, кху дуьнен чуьра. Цхьана меттехь, цхьана стага, цхьа дош, цхьа хьадис, цхьа аят карор дац хьуна стаг велча шовзткъа де даьлча сагӀа даккхар аьлла. Амма дӀагӀо вай гӀазкхаша муха леладо хьажа хьо, цара шовзткъа де даьлча сагӀа доккху. Цара шовзткъа де даьлча сагӀа доккху. Ойла яхь. Умматан, бусулба нахана шен динехь сагӀа муха доккху? Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сагӀа муха даьккхина? Асхьабаша стаг велча сагӀа муха даьккхина? Ца хаьа, я хаахь лела а ца до хуучо а. Амма хьан ма леладара, муха, хьанах тера леладо? Леладо догахь керста нах. Керста нах, хьо хӀаллак, хьан дайшкахь дуьйна хьо хӀаллаквина болчу керста нах, гӀазкхаша, цара доккхуш долу сагӀа доккху-кх. Цу керстано шайн стаг велча доккхуш долу сагӀа доккху-кх вай. Вайн юкъахь тахана а цхьаьна, хӀокху сохьта а цхьаьна лелаш долу хьал дац иза? Мичахь ду тӀаккха сагӀа даккхар довзар? СагӀа даккхар довзар, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сагӀа муха даккхар, велча, велчун тӀера я дийна волчу хенахь а? Муха даккхар пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сагӀа? Цу сагӀан юкъадоьдуш ма ду, цу сагӀан юкъадоьдуш ма ду ахь луш долу закат а, цунах фарз долу сагӀа олу, закат доцуш вуьшта ахь доккхуш долу сагӀа, и суннат долу сагӀа олу. Ткъа хьан девза закатах дерг? Закатах дерг хьан девза? Закат хӀун ду ца хууш долу хьоле-м кхаьчна долуш ма ду тахана вай хьал. Закат хӀун ду ца хууш, закат дала дезаш дуй ца хууш хьоле-м вай къоман хьал кхаьчна долуш ма ду тахана а цхьаьна. Цу тӀе кхочуш ду вай хьал, доьдуш ду вай баха а ца оьшу, закат дала дезаш дуй а ца хууш, закат стенах олу а ца хууш хьал кхаьчна ма ду. Ай, хуучарна, и хуучаьрга хьо хьаьжча, царна юкъахь а мел вевза хьуна закат а, шен лелош деш долу белхаш, гӀуллакхаш, ахчан, бохчан, массо а хӀуманна тӀера закат муха даккха дезаш ду, шо чекх ма-делли ша хьесап муха дан дезаш ду. Ур-атталла шен шо дола маца ло а цхьаьна ма ца девза адаман. Ур-атталла ша яла ешарг мел процент ю цу тӀера дӀа, иза а ма ца девза. Шайн вовшах муха тоха дезаш ду, лара муха дезаш ду ма ца девза. Хьал мел ирчче кхаьчна ду вай. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу хьадисехь дуьйцуш долчу хьолан мел чӀогӀа берте дахана тӀе кхаьчна доьлхуш ду вай хьал. Тидо ца йо ахь цунна, цу дерригенна ца кхета хьо, и дерриге а тера ца хета хьуна, мелхо а билггал ца го хьуна, хьал дукха чӀогӀа герга хилли цу дерригенна. Амма кху юкъара хьахо лиънарг гуттар а цхьа кхидерг дара, хӀара дерриге а дацара. Хьахо лиънарг, вай къамел юьхьург хӀара тӀехь тӀейогӀург яра. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхидӀа бохура цу хьадисехь. Нахана марха, ламаз, нахана хьаж белхаш, сагӀа, хӀун ду а ца хуучу хьоле дер ду адамийн хьал. Иштта цу тӀе даллал ислам дин тишлур ду хьуна бохура, гуш ду вайна билггал, гуш ду вайна хьал, чӀогӀа берте гӀоьртина, цу тӀекхаьчча доьдуш дуй гуш ду вайна, ислам динан тишдалар гуш ду вайна и дерриге. Ткъа цул тӀаьхьа боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ولا يسرى على كتاب الله في ليلة». ХӀара гуттара а кхераме дерг, бусулба стеган деган уггаре деза дерг дара иза. Цхьа буьйса йогӀур ю тӀаккха. Цхьа буьйса йогӀур ю умматан, дерриг умматан цхьа буьйса йогӀур ю Къуръан дӀаайбина АллахӀа. Цхьана буьйсанна Къуръан дӀаайбур ду АллахӀа, нийса цхьана буьйсанна, дерриг дуьнен чуьра, вай къомера, вай къоман юкъара Къуръан Ӏамош йолу, дӀакъовлуш йолу 130 хьуьжар дац дуьйцург, мелхо а умматера, дерриг умматера, дерриге Къуръан дӀаайбина цхьа буьйса йогӀур ю, فلا يبقى منه آية في الأرض. Къуръан лаьтта букъа тӀехь цу Къуръан чуьра нийса цхьа аят-м дуьсур дац. Нийса цхьа аят хьуна лехча а, хьуна деша лиъча, хьуна тӀехьаьжча Къуръан цхьана меттехь карадийр дац. Ва муха и лаьтташ долу, дӀадуьзна долу массо а маьждигаш, хӀусамаш дӀаюьзна лаьтташ долу и тептарш чохь, и Къуръан чу яздина долу и тептарш, уьш дӀадевр ду, вай кхана даьхкича догӀу тӀехь лаьтташ Къуръанаш хир дац? Хир ду уьш-м шаьш мел девр лаьтташ. Цхьаммо хьадина доцуш, хӀинца а ма латтара уьш. Цхьаммо тӀе куьг Ӏуьттуш доцуш, хьажал хьо тӀейиллина йолу чайне цара. Хьажал хьо, тӀаьххьара Къуръанах, тӀаьххьара долу Къуръанах куьг маца Ӏоьттина, маца хьадаьккхина цу юкъара, хьажал хьо. ТӀаьххьара и полкаш а йина, уьш дӀахӀитточу хенахь куьг Ӏоттарх лаьтташ ду хьуна догахь долу дукхах долу Къуръанаш. Иштта лаьтташ-м хир ду Къуръанаш. Амма хьо тӀе а вахана Къуръан схьа а эцна, ахь схьадиллича, шурул кӀай кехат. Цхьа а элп доцуш. Цхьа а шена чохь элп доцуш, шурул кӀай кехат. Ва муха хӀара тайпа дерг, муха хир ду, дан хьайна кхеравелла Ӏадийна, хьайн дӀаяздина цхьанхьа хьуьжарий лелачу хенахь, дан ма дара хьо жима волчу хенахь, тхан дедах дисина цхьа тетрадь тӀехь, тептар тӀехь аьлла, хьо хьайн догӀана хьаьжча, цу тӀехь мел долуш долу йоза долуш хир ду ша ма дара, амма юкъахь долуш долу яздина долу, Къуръан яздина долу молханаш хир дац, цхьа элп а, цхьа аят а дисина хир дац. Ва нах, дуьнен чуьра дӀадойла те Къуръан, ас дагахь ма Ӏамийнера Къуръан, я ас дагахь ма Ӏамийнера цхьа сурат, суна дагахь ма хаьара Къулху, Фалакъ, Нас, масала, Аятул Курси, суна дагахь ма хаьара бисмал мукъана, хӀинца-м хуур дац. Муха хуур дац суна сийсара дӀавуьжуш хенахь дагахь хууш хила долу бисмал? Хууш хир дац, латта букъа тӀера АллахӀа дӀаойбур ду Къуръан. Латта букъа тӀера, дуьненера, умматера АллахӀа Къуръан дӀаойбур ду, иштта ца латтадо Къуръан. Иштта аша букъ ма тохара, аша охьа ма кхоссара, шуьна кхин оьшуш доцуш ца латтадо Къуръан. Шун хьакъ дац кху Къуръане, АллахӀа дӀаойбур ду Къуръан. Цхьа шийла Ӏуьйре адаман, умматан йогӀуш, цхьа шийла ирча кхаа умматан тӀехуттуш, Къуръан, деша Къуръан доцуш, деша Къуръан ца хилархьама, уммат кхин башша догар холча а хӀуттур дацара, амма холча аццехь хӀуттур ду. Аццехь холча хӀоттар стенах хир ду аьлча, хӀинца шен карара дерриге даьллий гуш. ХӀинца шен лиъча а даций шена хууш, хӀинццалц со балхара ваьлчхьана, воккха хилчхьана, до чохь висчхьана, цкъа берашна хӀусам йичхьана, царна хӀусам эцна паргӀат ваьлчхьана, цкъа уьш чу берзийна, царна йоьшург латтийна, со эхартан тӀе висчхьана, Ӏамор ду ас, доьшур ду ас, кхидийр ду ас бохуш, хьан лаьттина долу Къуръанна, хӀинца и берриге аьтто хьайн дӀабаьллий гуш, ай хьох цу Къуръанах букъ тоьхна хьо вахар, къематдийнахь АллахӀан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يا رب إن قومي اتخذوا القرآن مهجورا، إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا». ХӀай сан Дела, хӀай сан Дела, сан уммато, хӀокху сан къомо, хӀокху сан наха хӀара Къуръанах букъ тоьхна хьуна бохуш, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къематдийнахь АллахӀана хьалха хӀоттина, хьайна дийр долу арз дагавоьхуш, ва нах, цу Къуръанах букъ ца тоьхнарг хӀинца хила, хӀинца суна лиъча аьтто ма бац сан, цу Къуръанах хӀара марзо эца, хӀинца суна лиъча дан ма дац суна иза. И Къуръан деша, и цу Къуръанаца хьажа, цу Къуръано сайга хӀун боху, цу Къуръанаца нисвала, хӀинца суна лиъча дан ма дац суна и Къуръан бохуш долуш, кхерамо хӀоттор ву холчу верриге. Цу кхерамо боссор бу адаман даг чу боккха кхерам, цу кхерамах хир ду адамийн кхерадалар дерриге. Къуръан дӀадер ду латта букъа тӀера. «فلا يبقى منه آية في الأرض», боху АллахӀа. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فلا يبقى في الأرض منه آية». Цхьа аят-м дуьсур дац хӀокху латта букъа тӀехь. ХӀокху латта букъа тӀехь цхьа аят-м дуьсур дац, цхьана тептар чохь а, я цхьана даг чохь а. Дагахь мел хууш волчунна кхана Ӏуьйранна хьалагӀаьттича цхьа а Къуръан ца хаьа, цхьа а аят ца хаьа. Ва хаа ма хаьара суна сийсара дӀавуьжучу хенахь бисмал мукъана а жима чохь дуьйна Ӏамийна долу. ХӀинца-м ца хаьа, бисмиллахир-рахманир-рахим ала а-м ца хаьа. Цхьа аят а-м ца хаьа. Дерриге дицдина, тӀехьажа и калдаккха, цунах марзо эца деша мукъана а, сайн мотт цуьнца марзбан, сайн бӀаьргаш шах цуьнца марзо эца, дац Къуръан, дӀадели Къуръан. Ойла е ахь, сурт хӀоттаде ахь, муха хир дара адамийн хьал, 130 хьуьжар дӀакъевлина аьлла, Къуръан Ӏамош йолу меттиг дӀакъевлина аьлла, и доццушехь вай билгал ма даккхара, Къуръанах хьо воккхуш хӀума, Къуръан Ӏамо кхин меттиг хьуна йоцуш хӀума, и доццушехь, тӀаккха адамийн холчу хӀоттар, бӀаьрзбалар, беана адамийн сингаттам, ойла е ахь тӀаккха, хӀара Элчано дуьйцуш долу хӀара хьал тӀехӀоьттича, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохуш долу хӀара хьал бӀаьргашна гича, муха хир ду адамийн хьал? ТӀаккха ахь ойла ян дезарг, хьуна хьо кхета везарг, хьуна Делера ишар йолуш санна, хьуна Делера ишар йолуш санна, и Къуръанах хьо хадо йиш йолуш ву хьуна, и Къуръанах хадо йиш хилар ма дийца ахь, и Къуръанах хадорг хилар Элчано дийцина долуш ду хьуна, и хьуна долу цхьа генара хеташ йолу хан юй хьан, и суна гур дац долу цхьа дуьне дохале, дуьне дохале хир долуш ду иза. Амма маца хаьа хьуна, мичара хаьа хьуна и дуьне маца духур долуш ду? Мичара хаьа хьуна, хӀара денош вайна гур ду я дац? Шеко яц хьуна, ган йиш юй бахахь, ган йиш йолуш ду хьуна. Вайна, вай деш долу вайна, ган йиш йолуш долу, оццул берте дахана ду шуна вай цу эхарт дийнан, цу къемат денна, оццул берте дахана ду шуна, чӀогӀа, дукха чӀогӀа вайна ган йиш йолуш дерг ду шуна. Ойла е ахь тӀаккха, ахь тесна латтош долу Къуръан, ахь ца Ӏамош, Ӏамийначо а ца доьшуш, доьшуш волчо а дагахь ца Ӏамош лаьтташ долу Къуръан, ахьа цу Къуръано хӀун боху теша аьлла, цунах кхета а, цо бохург ладогӀа а, цуьнан маьӀне хьажа а, цуьнан маьӀна дуьйцучехь хьажа хила а хьой, хьан бала а ца кхочуш лаьтташ долу и Къуръан, цхьана дийнахь и дӀаэцча, цхьа ирча кхаа цу Ӏуьйренга хьо ваьлча, хаалахь, тӀаккха тӀехь хир ду хьуна. ХӀара дерриге хилларг 130 хьуьжар махкахь дӀакъовлар цхьана Ӏуьйрина, цхьана Ӏуьйрина ца лаьа вайна хӀара политика агӀор дийцар, амма вай цу агӀор дийцича, хӀара иштта хила йиш йолуш долу хӀума дацара. Иштта хила догӀуш долу, иштта хилла церан низамехь, и динчеран низамехь хила йиш, хила догӀуш долу хӀума дацара иза. Амма хилларг иза Делера дара. Динчарна шаьш и хӀунда дина а, муха дина а шайгара ца хууш. И динарш шаьш а ца кхеташ, шайгара муха даьлла а ца кхеташ, Делера дара иза. Хьуна ишар еш, самахилахь, самаелахь цу Къуръанан, и Къуръан дӀаэца йиш йолуш ду хьуна. И Къуръан дӀаэцар бохуш дерг доцу цхьа генара хӀуманаш. И хьуна гур доцуш, хьан тӀаьхьенаш дахь царна гур долуш аьлла, генара хӀума дац хьуна иза, вайна тӀехь Ӏоттадала йиш йолуш долу хӀума ду хьуна иза. Ахь букъ тесна латтош долу и Къуръан, и Къуръанах дерг, и цу Къуръанах хьо ваккхар, и цу Къуръанах, цу марзонах хьо ваккхар бохуш дерг, вайна ган йиш йолуш, вайна ган йиш йолуш, вайна тӀехь Ӏоттадала йиш йолуш дерг дуй, АллахӀера ишар яра шуна и хилларг. АллахӀера билгало яра шуна, АллахӀера хаам бара шуна, мелхо а хаам кхин а боккхачунна тӀе. Шу цу Къуръане ца дерзахь, хӀара ша гойтур ду шуна. ХӀара гойтур ду шуна, цу хьадисехь дуьйцуш долу, ас кепара Къуръан дӀаэцар доцуш а, и хила йиш юй гойтуш АллахӀ. И цу кепара дӀа ца эцча а, цу хьоле ца кхаьчча а, хьоьгара и Къуръан дӀадаккха ша йиш йолуш вуй, и ницкъ шегахь буй, и аьтто буй, иштта долуш дерг АллахӀа шен лиъча дой, и гойтуш ишар яра хьуна иза юха а, шозлагӀа ишар яра хьуна иза юха а. Къуръан тӀеверза хьо, ай дӀатесна латтош долу цу Къуръане, хьажа цхьа кехат деша а дийнахь, хьажа цунах цхьана аято хӀун боху хьажа а хӀора дийнахь, цхьана аято хӀун боху техьа, со мичахь вуьйцу техьа кху Къуръано, соьга хӀун боху техьа кху Къуръано алий, Ӏабо йоза ца довзахь, цунах кхета ца хаахь, маттанаш массо меттанаш боху санна гош дина ду хьуна, цуьнан маьӀнаш даьхна ду хьуна, дӀадеша, со мичахь вуьйцу теша кху Къуръано алий, соьга хӀун боху теша кху Къуръано алий, Дала хьоьга доссийна, хьоьга деш долу къамел ма дара иза, вай хӀоранга а иштта. Амма дацара вай цу Къуръане дирзина, цунах букъ тоьхна, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къематдийнахь вайна арз дийр долуш, хӀокху сан къомо, хӀокху сан къомо дӀатеснера хӀара Къуръан, я АллахӀ, хӀара сан къам дара цу Къуръанах букъ тоьхна, я АллахӀ, бохуш, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀахӀоьттина, къематдийнахь АллахӀана хьалха хьайна арз дича, ойла ехьа, цул тӀаьхьа кӀелхьара муьлха бехказлонца царна вер ву хьо, муьлха къамелаца царна вер ву хьо, муьлха хӀиллаца царна вер ву хьо, цул тӀаьхьа кӀелхьара хьуна арз деш верг Элча волуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхел еш верг АллахӀ волуш, дуьйцуш дерг цу АллахӀан къамел Къуръан долуш, хьан кӀелхьарвалар аьтто мичахь карор бу хьуна, муьлхачу неӀаре карор бу хьуна и аьтто, и хьал кхераме ду хьуна. Цундела Делера ишаре ладогӀа ахь, Делера хьайга беш болчу хааме ладогӀа ахь, Къуръанах букъ тоьхна Ӏаш волу, и ца Ӏамош, Ӏамийнарг и ца доьшуш, доьшуш верг а, деша хууш верг и дагахь ца Ӏамош, и дагахь хууш верг а цо хӀун боху теша аьлла тӀекхиа ца гӀерташ, ас дерриге агӀошкахула и Къуръан дӀатесна вай лаьтташ долу, цу Къуръане шу ца дерзахь, Иштта Къуръан дӀаоьцу де дагадоуьйтуш вайна. И Къуръан хьадисехь дуьйцуш долу, и Къуръан дӀаэцар, и де тӀе ца кхаьчча а, хьоьгара Къуръан дӀадаккха ша йиш йолуш вуй хоуьйтуш вайна, цунах хьуна тӀе билгалонна Аллахьера ишар яра хьуна, Аллахьера хаам бара хьуна, ас дерригенна юкъахь дерг. Вайн коьрта хаа дезаш дерг, вай масал эца дезаш дерг, и дара шуна цу юкъара. Вай кхета дезаш дерг, Аллахь вайга хӀун боху теха кху тӀехьа? ХӀун боху теха 130 хьуьжар дӀакъовлар? ДӀакъовлий, схьа а йиллий, чекхдели иза? Ца даьлла, валлахӀи. Цу тӀехьа Аллахь хӀун боху теша? ХӀун боху теша Аллахь, мистена еш ю теша соьга ишар аьлла, хьо валахь самавоккхуш, ца валахь, тӀехь хир долуш, тӀаккха самавалара хьо тӀаьхьа вуьсур волуш. Иза, и Аллахьера вайна йолчу билгалонна, Аллахь еш йолчу ишарах вай кхета дезаш, вай я тидо я дезаш, вай масал эца дезаш, вай тӀаьхьа дисале хьалха Аллахьера ишар яра хьуна. Хилларг хила а хилира, дӀа а даьллера аьлла, тӀехдаьлла дац хьуна. Мелхо кхин доккха хила йиш юй хьуна хоуьйтуш, и хила тарлуш дуй, кху замангахьа и хила аьтто буй хьуна гойтуш. Аллахь йина ишар яра хьуна иза. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха дора доӀа. ХӀора ша мажлисехь, гуламехь Ӏийна хьалагӀоттуша цо деш долчу доӀан юкъахь дара. Цо дукха лелош долу доӀа дара. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا. Я АллахӀ, тхан динах хьакхалуш бала ма таса ахь тхуна тӀе, олий. Я АллахӀ, тхан динах хьакхалуш бала ма таса ахь тхуна тӀе. Дуьненан бала-м дӀаловр бара, амма динах хьакхалуш болу бала, иза хала бу хала хуьлучун. Хьал ца девзачун и атта хилахь а, кхераме бу иза. Цундела дукха дора элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и доӀа: «Я АллахӀ, тхан динах хьакхалуш болу бала ма тасахь тхуна тӀе», олий. Тхан уммат хьал вай схьалаьцча а, вай къоман хьал вай дийцича а, цу вай динах хьакхалуш болу бала го вайна кест-кеста юх-юха а. Дерриг умматан беара бала, коронавирус аьлла, ун даьржина, дин умматера маьждигаш дӀакъевлина. Цхьа рузба дац, цхьа ламаз дац маьждиг чохь. Ур-аттал хьаж я Ӏумрат дац. ДӀакъевлина неӀарш. Пайхамар маьждига а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаж цӀийнан маьждига а, Акъса маьждига а, массо а маьждига а латта букъа тӀера неӀарш дӀакъевлина, уммата маьждигах юхадаьккхина. Маьждигах къахкийна, дагӀийта токкхар бохуш санна, хьакъ дац шу сан хӀусаме дахка. Сан хӀусаме дахка хьакъ дац шу, шу я бала болуш дац сан хӀусаме дахка. Шу рузбане ца догӀу ур-атталла лартӀахь. Шен хенан-м дуьйцур дацара. ЯгӀий токкхар бохуш санна, АллахӀ дерриге уммат даьккхира маьждигашах. Дукха хан йоцуш вайна массарна гина чекхдаьлларг ду-кх иза. Юха а вай хӀинца юьххьехь ма-дийццара, дуккха а болчарна цу дерригенца бала бацара. И бала берш а бацара берриш а хьолах кхеташ а. И рузба а, ламаз лардеш берш цхьаьна цаьргара а хазара, сайн шиллергана а хезна. Ва дикахо ду-кх, атто ду-кх, хӀун до ахь, стенна холчу хӀуьтту? Хьайн хӀинца балхана кхидолчун юкъара вийла ца деза, рузбане воьду бохуш. А Далла хьалха хьуна бехказло ю, маьждиг къевлина ма ду, хьан воьдийла ма дац рузбане. Галдаьлла хӀун ду, сагатдан хӀун ду, дика бен хӀун ду, сайн шиллерга хезна суна. Иштта дара хьал. Амма тӀехӀоьттина долуш долу хьал, иза умматан Делера боккха кхерам. АллахӀа къахкийна шен адам, шен лайш къахкийна цу маьждигех, ягӀий токкхар аьлла. Хууш дац шу маьждиг хьакъ. Рузбанца дерг, ламазаца дерг девзаш дац шу, я бала болуш дац шу. Цундела хьакъ дац шу сан хӀусаме дахка а, хӀинца шуна дахка лаахь а дохкуьйтур дац шу, ягӀий токкхар аьлла. уммат доьлхуш, дуккха нахана бала ца кхаьчнехь а, я бала кхача довза а ца девзинехь а, амма дуьнен чохь дуккха адамаш, уммат доьлхуш, молла ца кхайкхалуш, молла кхойкхучу хенахь, «Хьаййа Ӏалас-салахь, ламазе схьадуьйла» олучу хенахь, «Хьаййа Ӏалас-салахь, ламазе схьадуьйла» алучу меттана, «Саллу фи буютикум», шайн хӀусамашкахь де ламаз бохуш мохь бетташ. Ойла е ахь, мел ирча мохь бу иза. Мел ирча мохь бу иза. ХӀинццалц маьждигехь хӀора дийнахь пхиузза хезаш мохь бу хьуна бетташ, «Хьаййа Ӏалас-салахь, схьадуьйла маьждиге» бохуш. Ткъа хӀинца бетташ мохь, еха хан чохь беттанашкахь мохь битти: «Саллу фи буютикум», шайн ламаз шайн хӀусамашкахь де. Маьждиге схьа ма гӀерта, шайн хӀусамашкахь де ламаз бохуш. Иштта дан дезаш, кхайкха везаш вара иза. Иштта хьал маьждигехь ламаз деш доцучу хенахь хоуьйтуш нахана. Мел ирча мохь бара иза. Мел беза, мел къаьхьа мохь бара иза. Амма вайна гина тӀехделира иза. Иштта цу маьждигаш неӀаршка а оьхуш, дуккха а нехан бала а ца кхаьчнехь а, дуккха а наха маьждиг кхоьллина хьан диллачарна гӀур вара цига бохуш, дуккха а нехан бала а ца кхаьчна доллушехь, амма кху умматехь цхьа нах хӀора рузбангахь а, хӀора ламазехь а цу маьждиг неӀаре а оьхуш, цу маьждиг бертехь боьлхуш, цу маьждиг бертехь Деле кхойкхуш, я АллахӀ тхуна, я АллахӀ, хӀара неӀарш дӀабохуш. Пайхамар маьждигехь цхьаьна, цу маьждиг неӀарехь доьлхуш уммат, я АллахӀ, кху маьждиг неӀарш дӀа тхуна бохуш, Деле доьхуш, чӀогӀа ирча хьал, динах хьакхалуш бохам, динах хьакхалуш зер, динах хьакхалуш бохам беара уммате. Амма дӀаайбира АллахӀа и хьал дуккха а шен лайшца, шен доӀанашца, шен умматах ша бечу къинхетамца, ша къинхетаме хиларна, дӀаайбира АллахӀа латта букъа тӀера и бала умматера, дӀадиллира вайна юха а маьждигаш. Амма гиний хьуна цул тӀаьхьа кхета а кхетта рузбане волавелларг, цул тӀаьхьа кхета а кхетта ламазе волавелларг, цул тӀаьхьа кхета а кхетта хьуьжаре волавелларг, цул тӀаьхьа кхета а кхетта Къуръан Ӏамо веанарг, дарсе веанарг, гиний хьуна, вевзиний хьуна иза. Шен вуьшта вогӀуш хӀинца шен цхьаъ калдалле дагадеана веанарг вогӀуш верг хир ву. Амма АллахӀа маьждиг дӀа ма эцнера вайгара, хӀинца и юха а дӀаэцале, и юха а дӀаэцахь а, и юха а дӀа ца эцийта аьлла, и кхерам даг чу беана, я АллахӀа шега богӀуш долчу цу еш йолчу ишарах кхета а кхетта, АллахӀа шена тесна болчу кхерамах и кхерам тидаме а эцна, маьждиге волавелларг хьанна вевза? Хетарехь цхьаннена а ца вевза иштта волавелларг. Цхьаннена а ца вевза хетарехь иштта волавелларг. И ду адамийн гӀопал хилар. Адамийн гӀопал хилар дуьнен чохь лелаш долчу хьолашкахь, дуьнен чохь АллахӀа адамашка еш йолчу ишаршка, АллахӀа адамна беш болу хаамашка адам ца кхеташ, адам тидаме ца хуьлуш, адамийн бала а ца кхочуш, дуьнен чохь лелаш долу хьал, тӀеӀоттабелча, тӀебеана болу бохам тӀебеана баьлча, и бохам гуш, амма и стенах бу, адам кхета а ца кхеташ. ДагадогӀий шуна, вай малхбутт лацар вай дийцинчу хенахь, малхбутт лацар тохур вай дийцинчу хенахь, вай и дийцина дукха хан ялале, и дукха хан ялале Туркойн махкахь, Сирин махкахь мохк бегийна, мохк бегийна эзарнашкахь адам латта бухалар, цу гӀишлош бухалар схьалар ца даккхалуш, эзарнашкахь адам делира. Стенах дара иза? Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь нийса дийцинчух дара. Нийса Элчано хьадисехь дийцинчух, къаркъа муьйлуш, къаркъа муьйлуш, эшарш лоькхуьйтуш Ӏаш болчу нахана АллахӀа латтанаш царна такхор ма ду бохуш, Элчано дийцина. ХӀара хьал тӀедаа герга ду шуна, хӀара хьал хила герга ду шуна, я цхьа муьлхха а далахь а, цхьа кхерам бу шуна умматана тӀе бохуш, малх лацарца, бутт лацарца, цунна тӀаьхьа шиъ тӀег-тӀегара хиларца кхерам кхин боккха бу шуна бохуш долчух, мел адамо само йира, мел адам кхийтира, амма юкъ йоккха хан-м ца елира, шо а-м ца делира, беттанаш девллехь бен, кхин хан-м ца елира, АллахӀа муха баийтира дуьненна тӀе бала, муха баийтира эзарнашкахь адам латта буха доьдуш, муха баийтира. Иштта адаме АллахӀа еш ишарш, адаме АллахӀа беш хаамаш, вай цунах кхетахь ца кхетахь а, вай цунах кхета ца хьовсахь а, вай цуьнца бала ца кхачахь а, амма тӀедеана даьллачул тӀаьхьа тӀехь хуьлу хьуна. ТӀедалале адамо само йина адам кхетта метта дагӀахь, шен дерза дезачунна тӀедерзахь адам, тӀаккха и цу тӀебогӀуш болчу баланах кӀелхьардала, иштта и кӀелхьардала некъ буьттуш деш дара АллахӀа и хаам дуьххьара. ТӀебогӀуш кхерам бу шуна, сема хилалаш олий, амма сема ца далахь адам, тӀаккха АллахӀа и бала тӀе а тосуш, иштта кхерам бу шуна. ХӀинца вайна беанарг 130 хьуьжар дӀа а къевлина схьа а йиллира. Иза цхьа динаца, я Къуръанаца, я хьуьжарца, я Делаца цхьа гӀуллакх кӀезиг долчу нахана ду иза. Хьай дӀа а къевлира, схьа а йиллира бохуш дерг. Амма Делера и кхерам буй кхеташ волчунна, и хила хилира дӀа ца даьлла шуна. Хилира дӀа ца даьлла шуна. Хилира, Цкъачунна юьстах диллина шуна. Цкъачунна юьстах диллина шуна. Хоуьйтуш хьал адаман Къуръанах хьо ваккха йиш юй. Хоуьйтуш хьо самавоккхуш, Къуръанах хьо ваккха йиш юй. Хьо хьан доьзалла, и Къуръан хьуна дезахь хьуна хир доцуш, хьо цунах ваккха йиш юй. Кху замангахь цхьана, эш ду хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцуш долу вай дийцина хьал, и хьал тӀекхачале а цхьана цу Къуръанах хьо ваккха йиш юй. Хьуна гойтуш АллахӀ йина ишар яра иза. Иза дӀа ца даьлла шуна, иза юьстах диллина, охьадиллина ду шуна. И юьстах диллина тептарш дӀакъевлина а дац шуна, юьстах диллина, юьстах даьккхина ду шуна цкъачунна. Хьовсий вай хӀун гӀуллакхунах? Мел метта догӀу адамо хӀун до аьлла, хьовсий вай аьлла. Иштта вай динах хьакхалуш болу бала бу шуна вайна тӀебеанарг. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь доӀа деш цо, хьадисехь бийцина болу: «اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا». Я АллахӀ, тхан динах хьакхалуш бала ма тасахь тхуна тӀе бохуш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа кхийрина болу бала вай хӀинца ма-дийццара маьждигаш хьокъехь нисбелла дерриге умматан. Дерриге умматан нисделла ца Ӏаш, цул тӀаьхьа вай къоман, вай нахана къаьсттина юха а тесира АллахӀ цу тайпа болу бала, мелхо а цул а хьалха, хӀара умматан тесна болчу баланал а хьалха тесира вай къоман и бала, дерриге маьждигаш вай махкахь дӀакъевлина. Вай нехан дерриге а вай махкахь, вай махкахь, нохчий а, гӀалгӀай махкахь, дерриге маьждигаш дӀакъевлина ца Ӏийна вай, вай дайшна дагайогӀуш йолу хенаш чохь. Цхьа а маьждиг доцуш цу маьждигашах сийсаза меттигашна хьакхий Ӏамош, хьакхий яжош, я цхьа эшаран меттигаш кечйина клубаш йина церах, ца Ӏийна вай, вай нах ца Ӏийна цу хьолехь, вай дайшна дагайогӀуш долу, дагадогӀуш долу белхаш дац уьш, стенна, хӀунда дара хаьий хьуна иза? Тахана санна цу маьждигех вай букъ тоьхначу хенахь, тахана санна цу маьждигах вай бала боцучу хенахь, вай бала боцучу хенахь рузбанца, я ламазца цу маьждиге дагӀа, я дарсаца, я цу динах дерг Ӏамадан, Къуръан Ӏамадан цу маьждиге дагӀа, вай я беш болу гулам охьаховшар, дагадовлар, вовшахкхетар, марзо эцар цу маьждигера дӀа а хаьдда, кхечу меттигашкахь вай даьккхинчу хенахь, кхечу меттигашкахь вай карийчу хенахь, тӀаккха АллахӀ хьакъ дац шу сан маьждигашкахь дӀахадийна дара шуна вай къам, вай нах цу маьждигашах. Амма цу тайпа долуш долу хьал, цу тайпа долуш долу хьал ю дерриге умматана а деара тӀе. Амма кхетий хьал, адам кхетий цунах, уммат долий сам, вай къам догӀий метта, хӀинца юха вай къоман, къаьсттина вай къоман тӀе еана йолу ишар Делера Къуръанах вай хадош. Къуръанах цхьана дийнахь, цхьана дийнахь, цӀеххьана, сийсара цхьана дийнахь цхьа хӀума ца хаьа, хьехархочунна я директор, я дешархочунна, амма тахана Ӏуьйранна 130 хьуьжар дин махкахь дӀакъевлина. Ахь ойла ца йо цунах? Цхьа кхерам мах, цхьа чо меттах ца волу хьан? Дег чу цхьа кхерам ца бусу хьуна цу хьолах? Хаалахь, хӀинца и метта хӀоьттина, Далла хастам бу, амма тептарш дӀакъевлина дац хьуна. Тептарш юьстах диллина, хӀун до кхетий хьовш, юьстах диллина ду хьуна. Ткъа бахьана, бахьана хӀун ду, цу тайпа болу бала АллахӀ динах хьакхалуш болу бала АллахӀ тӀетасар бахьана хӀун ду? Баланаша дуьне, баланийн меттиг ю, зер меттиг ю, девзаш ду вайн. Зе ца дуьзуш, паргӀато кху дуьнен чохь а хир яц, паргӀатон меттиг а иза ялсамани бу. Ткъа кху дуьнен чохь цхьана кепара зенаш, баланаш доцуш хир а дац, ахь мел чӀогӀа лехча а, хьо муха хилча а, хир а дац цу тайпа дерг. Амма динах болу бала и ца буш хила йиш юй, дукха чӀогӀа йиш ю. Хиллехьа, цу тайпа болуш болу бала и стенах хилла, бахьана хӀун ду? Цул хьалха вай къомо дина доцуш долу цхьа къа дича бен, цу тайпа болу бала юха тӀетосуш бац хьуна. Цу тайпа болу бала, хӀинца хӀара бала, Къуръанах вай дахар, хьуьжарах вай дахар бала, АллахӀ тӀе вай къоман тесира, вай къоман белира цунаха цхьа ишар вай къоман елира, тӀаккха маьӀна вай къоман хьал ду хӀинца хӀокху дуьйцуш дерг. Вай къоман хьал ду АллахӀ хӀинца вайга далхош дерг. Вай къоман хьал ду АллахӀ вайга хӀинца кхайкхош дерг. Къуръанаца мел бала бу шу, хьайн доьзалца, хьайн чуьра дуьйна дӀаала, хьайна тӀехь а цхьаьна и Къуръан дешарца, Ӏамадарца, цу Къуръанаца нисваларца, цу Къуръано бохург кхочушдарца, и Къуръан даждарца, цу Къуръанах кхетарца, и Къуръан нахана дӀакхачдарца, и Къуръан хьехарца, и Къуръан хьоьхучу вахарца, цигахь дакъалацарца, и Къуръан нахана, берашна, кегийчарна маздарца, цу тӀехь хьан бала кхачарца, мел, мел, мел хьал ду хьан хьал бохуш АллахӀера, АллахӀера кхерам, АллахӀера ишар ю хьуна хьалла, вай хила доцуш долу, хӀинццалц вай къомера даьлла доцуш долу къа даьллий цу Къуръан хьокъехь. Цу Къуръан хьокъехь вай къомехь хила йоцуш йолу цхьа гӀалатло юй, АллахӀ вайгара хӀара дӀаэцар иза, и бу хьуна Делера вай бан безаш болу терго, вай ян езаш йолу терго, Делера вайна ишар, вайна билггал хӀара тайпа дерг хӀоттар бахьана, иза вайгахь хила доцуш долу хьал, вайгахь цхьа къа, хӀинццалц хила доцуш долу цхьа къа деана шуна вай къоман юкъа, цхьа къа деана шуна вай къомехь хӀинццалц лелийна доцуш долу цхьа къа деана шуна вай къоман юкъа, цхьаъ, шолгӀа, и къа дац шуна цхьаццамо деш долу къа. И къа ду хьуна къоман юкъахь лелаш долу къа, динна къомо деш долу къа ду хьуна и къа. Ткъа хетарг аьлча, уггар хьалха ойла тӀейоьдуш дерг аьлча, муьлха къа хир техьа иза аьлча, билггал ду аьлла хета, билггал ду аьлла, цу Къуръанаца вай йолуш йолу юкъаметтиг, цу Къуръанаца вай тесна долчу гергарлонаха и къа дуй иза. Цу Къуръан вай дӀатасарца массо а маьӀнаца а цуьнан. И Къуръан дӀатасар бохуш долу дерриге маьӀна дуй, Ӏамадарца, леладарца, цо бохург дарца, цуьнца маьӀна кхетар, дерриге а шен маьӀнашца и Къуръан вай дӀатасар бохуш долу къа дуй, цу къанах дуй теша аьлла, и чӀогӀа уллера дерг хета, хӀунда аьлча АллахӀа тӀебаийтина болу бала нисса цу Къуръан хьокъехь бара, нисса цу Къуръанах хьакхалуш бара, и Къуръан доккхуш цу Къуръанах вай яа догӀуш, и Къуръан вайгара дӀа а доккхуш цу Къуръанах вай яа догӀуш бара тӀебеана болуш болу бала. Цундела вай дерзахь цу Къуръане юханехьа, вай хилахь тидаме цу Къуръанаца бала кхочуш, и Ӏамадарца, дешарца, цунах кхетарца, и хьоьхуш йолу меттигехь хиларца, и хьоьхуш йолу меттигаш дебаярца, и самукъане дарца, иштта кхидӀа а дерриге маьӀнашца, вай самадовлахь цу хьолашца, АллахӀа и тӀаьхьа тӀебогӀуш болу кхерам вайна тӀе баийтур боцуш, амма вай сама ца довлахь, хьал кхераме долуш, АллахӀа лардойла вай цу хьолах, АллахӀа лардойла вай дерриге баланах дуьненан а, эхартан а, АллахӀа лардойла вай, кхин иттуза лардойла вай, вай динах хьакхалуш болчу баланах, и бала вайна а, вай къоме а, дерриг бусулба уммате а барах, вай динах хьакхалуш болу бала вайна тӀебоссабарх АллахӀа лардойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى